Uh, mantap dong. Ya, assalamualaikum dan bertemu lagi dengan Nembe Mancing. Kali ini Nembe mancing di daerah Serumbung, yaitu spot lama. Kita coba lagi, ya gitu. Sekarang saya mancing sendiri. Sebenarnya mau coba entul ini. Ini sebenarnya entul WWL, tapi saya coba untuk mancing di sungai-sungai kecil ini. Oke, manjur apa enggak atau enak apa enggak dipakai. Oke. Untuk sekarang yaitu menunjukkan pukul jam 9 pagi. Insya Allah nanti jam berapa, jam 11 atau jam 12 kita rehat aja, soalnya mengingat bulan ini yaitu bulan puasa. Oh iya, selamat menjalankan ibadah puasa, jadi kita irit-irit tenaga, harus irit-irit tenaga. Oke, ditunggu keseruan saya mancing kali ini. Salam Nembe Mancing, siap dan untuk umpan seperti biasa, dan yaitu pakai roti. Mantap deh. Satu. Dua. Tiga. Sempat modal. Tiga dan mantap. Empat ekor dan oke. Wis 5 ekor. Mantap.
7 ekor dan tentunya emang mantap. Wos, mantap dan 8 ekor. Wus, mantap, 9 ekor dan kecil. Belum ada 10 menit sudah dapat 9 ekor. Wow, 10 ekor. Wow, mantap. 11 ekor. Wow, 12 ekor. Tiga 13 ekor. Mucel gak jadi kehitung. Wuh, 13 ekor dan wush, mantap. 14 ekor dan kenal sendiri. Wuh, mantap. 15 ekor. Oke, strike. Berapa? 17 atau 16 ya, Bunda? 16 aja ya. Oke, 16 ekor dan
17 ekor dan mantap, kenal seni loh. Delapan 18 ekor, wow kucing, dapat kucing dan 18 ekor. Sembilan 19 ekor dan mantap. Dua 20 ekor dan oke, mantap. Nanti kita buat tepung mie atau buat peyek, pasti renyah, goreng garing. Dua satu dan mantap. Dua dan 22 ekor. Aduh, mocel 2 kali tapi nggak sah hitung ya. Jadi 22 ekor dapatnya. Wus, aduh mocel dan udah 3 kali mocel. Wow, mantap dan 23. Nanti 25 kita pindah aja dan soalnya kecil-kecil, semakin kecil. Mantap dan 24 ekor dan kurang 1, nanti kita pindah. Yuk, kurang 1 ekor. Wih, mantap. 25 ekor dan kita di spot sini kita dapat 25 ekor. Oke, kita pindah
di spot yang lain biar nggak bosen. Cukup 25. Sebenarnya di sini masih banyak, tapi biar nggak bosen kita pindah. Oke, salam nembe mancing siap dan. Oke, dan kita pindah di sini. Coba di sini kita dapat berapa dan. Nah, tadi di spot tadi dapat 25 ekor. Sekarang kita pindah di spot sini, kira-kira dapat berapa? Oke, bismillah. Mantap dan 25 ekor. Dua puluh 26 ekor. Mantap dan 27 ekor. Wow, 28 ekor. Mantap. Wuh, 29 ekor dan nanti 50 ekor kita pulang aja dan karena mengingat bulan ini bulan puasa. Jadi nanti kita pulang. Mantap. Berapa ya? 29 tadi. Berarti sekarang 30. Oke, 30 ekor. Kurang 20. Nanti kita pulang. Mantap. 31 dan tiga dua. Aduh, mocel ya. 32 dan mantap. Dapat lancur ini dan dapat ikan lancur. Oke, 33 ekor. Aduh, mocel dan gak jadi 33 ekor. Oke, nggak apa-apa. Mantap dan berapa ya tadi? 33 ekor. 33 ekor. Mantap.
lancur ini dan takut muncul lagi ini. Dapat lancur 34 ekor. Wow, mantap, dan 35 ekor berhasil kita selamatkan. Kita selamatkan yang lain. Wah, mantap, dan 37. Mantap, dan 38. Channel cemil. Mantap, dan 39. Anak ini gue muncul. Oke, 40, dan 41, dan 41 ekor. Mantap, dan 42 ekor. Mantap, dan 43. Mantap, dan mantap kotes. Mantap nih, dan dapat kotes. Padahal pakai roti klik ya. Mantap ini. Bagus ini kalau buat taruh akuarium ya. Mantap ini. Oke. Hadiah bonus. Niatnya mancing water tapi dapat kotes. 43. Maaf, jadi lupa ya. Sama kotesnya tadi 44 berarti ya. Oke.
Mantap dan 45, dapat 45 ekor dan wow 46 ekor. Empat puluh tujuh ekor. Semakin lama ikannya kecil-kecil. Empat puluh 48 ekor. Empat puluh 49 ekor dan mantap. Oke, kurang satu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tutup dengan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin, langsung dan 50 ekor finish. Oke. Alhamdulillah, mantap. Nembe mancing siap dan oke, dan untuk mancing hari ini cukup sekian ya. Terima kasih sudah menonton tayangan ini dari awal sampai akhir. Alhamdulillah hantunya ini ternyata manjur juga. Alhamdulillah hari ini dari jam 9 pagi tadi sampai sekarang jam 10.30 alhamdulillah dapat 50 ekor dan bonus ikan gabus. Oke, ditunggu episode kita selanjutnya. Salam memberi mancing, siap dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.